mananang mangulubi mananang maten wain bakuro jala tertobus juga kami wain amang baru keluarga besar siuian nalahu berusaha mengalului inganan ni baru nano morotu mangulubi arung domaki siap kami sama kami nama dok dicoba mengalului nagurari hilok jam 12 malam di daerah Setu Manina posisi handphone now alai tung di manogot sa tu di bawah satuan amang baru kemudian kami binwain manang di dia posisi ini handphone ni baru namanya dohonok kuma amang baru mau sona au secara pribadi mengalusi kusuk pemunah